Halaso alongle si nelitum ha keche pen eviction nangji pu nelitum kachesong pini arni an. Sita nelitum laso kachesong arjulongle chekrongdet, ano kangthong chekrongdet. Manang, Karbi akhei anang, Karbi akhei ariso, Karbi akhei ariso abang, pini arni pini adap, dak Diphu town council athengno along, duk pen, duna pen, kardom pilo, kardom pilo, moi bang duklo, rek bang duklo, nangphan kardom pipike, kardom pipike, moi bang duk, rek bang dukke, lo, latum adin dui pen, adin dui pen kemang, la, lapen video aphan, la eviction, la eviction video aphan, la pichu ni lo, pichu ni lo, itum Karbi akhei do-an, Karbi arat do-an, itum Karbi te Karbi, OBC te OBC, VC te VC, pini nang Karbi kengri, duk pen, duna pen, kardom pilo, kardom pilo, lasi chuni do, chuni dak do, lasi nang kanghon patenon, nang kira patenon, ning ta, pini nang Karbi akhei aphan, Karbi akhei aphan, kanghon patenon, kira patenon, kanghon pen kira, kanghon patera, la, nelitum Karbi akhei, Karbi akhei kemang, apa kemang ko pisi, ning thelo, ning pen chuni duklo, lasi, lason kira eviction lo, Karbi akhei anta, ning thelo, lasi, kardom pilo de, ho, bilang ko, ho, ho. Tanglo lasi. Ningkan isi chobai det ketheklo. Lata isi ketheklo. Ningkan isi chobai let. Phan pini nelitum. Keche keche ba ke thale le sitame Karbi. Lasi pini itum alangliphan chorbomlo, alangli la kesik. Pulo, kaike ma nang kesom sang lok. Pulo, pensi nangliphan nangchingrilo. Biar biar patut pame pu pusi ning thelo. Jongsi lang nang ning samsi lang pute bur nang. Bur matha tupo. Bur matha na jongsi. Jongsi nang di pute silang pute. Itum bilang ko, mesti nangliphan chingrilo. Korte Winarson Rongpi alangliphan kali aphrang amrang pen, sihek pen, pini kosi ilitum chingrum nangkok ma lapen kevang kelang arni, ilitum la-an sose arlo chingrum pen, kopuson si ilitum haladak kedo akhei atum aphan, akhei alam ave haladak pide leader along le kedo atum aphan, haladak prapjin pen kosonsi eviction thekji ma, mate eviction po ma, labangso alam aphan ponji ponji, pathi hek pen, pathan ponji ponji, neli ponji. Longle nangpo, longle pipo ke non prapjin. Ante konat longle lo kipipo, bana longle lo kipipo. Halabangso alam lasi pini ladak kedo abang ke lake PGR along, Kheroni PGR alongle, et kalilo lake. Tuliram Ronghang election hai hede. Isi ilitum. Pulo nangte. Alangli ke isi ason ka phiri thek. Council do, ilitum council. Nelitum ningkan isi nangkesong, nangke Jilangso aphan election, nelitum nangke. Lake jura. Ini tanang ejong. Corporate. Hem teku, elong, hem teku, hem utanang. Aphrang mana kai ka ha. Emethang hiya pulote lake chidui pura perak. Methang ilian pulote chidui pura pura ta bang aphan pulote kapire kapire. Labangso Karbi atum Wildlife Sanctuary angbong lo mene. Sita nang langdam ke. Itum aphan along a-break adin nangpipo nangcherap Kami puloma osomar atum, api ave ari ave ladak lapu-an ove arong ko puloma JCB. Alangliphan, alangli alamthe kethan pon bom sitame, alamthe abang alangli athor atum. Nang notice pi jat le non sita. Neli jongsi Karbi Anglong song bunde aphrang neli Wildlife song pon itum. Sanctuary angbong si nelitum kedovek nelitum social media along sampai program di Telangana social media along sitame kedamtang tarik 3 si arni nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan memorandum pipa jodamji pu labangso arni chijeng langdun ahut areng kipu nai abang thengpuro abangke alang lutlo. Neli kecheng han thektik, neli bong arola, alangliphan pini nangne lapen pini arni an sitame kachesong along abang alangli aphi chirungve. Lasi pini ilitum pu poti chingvin nangkok ma lapen kelang kelang arni ilitum la-an si armu ke-ong pen kosonsi kachingvin pen ilitum labangso asai kapachun ponji ma, kapachihok pen kapathan ponji ma pini alangliphan chehang pon itum, KI sir Jirsong Tisso.